turabaramukije bakunzi mwese b'ikiganiro igihe cyacu twizere ko muguwe neza aho muherereye hose abari mu bibazo nabo tubabwiye tuti mwihangane nta mvura idahita tubibutse ko ikiganiro igihe cyacu kibasesangurira abantu bakoze n'abariko bakora ibyiza mu gihe cyabo tukakubwira nawe tuti n'igihe cyawe cyo gukora ibyiza uzibukirwa ko ikiganiro igihe cyacu cy'uno munsi rero twibanda ku muhanzi aho ni mu kinyarwanda ariko mu kirundi ni umuririmbyi rero ku ndirimbo yiwe idasiba canke isiba gake kubuzwa ku minsi ya gatandatu muri mariage ni indirimbo yise ubukwe bwiza wayiririmbye rero akaba yitwa Niyomugabo Filemon akaba yavukiye mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka w'1969 muri perefegitura Kibuye ubu ni mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba. uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga tubasabiye Niyomugabo Filemon yatanguye gucuraranga igitari mu ishure cy'icyumweru hamwe n'abandi bana baciga mu mashure abanza ni Kinyarwanda muga bivuga ko ari amashure mato mu Kirundi. Nyuma rero yabandanije amashure akomeza kukirigita gitari kuvuza igitari mu buryo bwagutse. Niyomugabo rero yakunze kuririmba indirimbo z'Imana n'iz'abageni. Akaririmbo ubukwe buhire karimo kwipfuriza imihezagiro kububatse ngo urukundo bafitaniye ruze rwameho. Ati data mwiza w'amahoro ngo abayobore kararyoshe bazovyare bazoheke bayobowe n'umwuka wera mpemuyera canke mutima mutagatifu. Abubatse uno munsi rero turabatuye kano karirimbo abamaze kurushinga namwe mu rushinge rugume abatarubaka ntimwihebure no mukurahe. Ico nico kibazo mutegereza gutorera inyishu. N'igihe cyawe rero cyo gukora igikorwa uzirata ku mutumba wawe bwite impano zanyu zishire ahabona. N'igihe cyawe kugisha data mwiza wo mwijuru nkuko kera washingiye Adamu na Eva ngwino uyobore ubukwe. uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga tubasabiye aha niho ikiganiro c'uno munsi kigarukiye. Mwakoze mwese mwaduteze amatwi tukazosubira mu biganiro byacu byo hanyuma. Mwari kumwe na Tarsis Nzosaba ubategurira akongera akabashikiriza ibiganiro. Mwese ndabubaha mugira aho muba mwubahwe Imana ibahezagire. Harawakoze